So without further ado, I'm going to pass this over to our chair for this morning, for this session, Jose Aylwin. Jose is a colleague who's been with Cicada and with Instead before that for a number of years. He is co-director of Observatorio Ciudadano de Chile, Chilean Citizens Watch, and also a professor at Universidad Austral in Valdivia in southern Chile. Jose. Buenos días a todos y a todas. Tengo el privilegio de moderar este primer panel de esta conferencia que ha convocado Siqueira sobre el tema planes de vida, medios de vida o subsistencia y buen vivir. Ayer Stan Stevens nos señalaba en su presentación que los pueblos indígenas y las comunidades locales sostienen con fundamento que ellos han desarrollado conservación desde antiguo, mucho antes de que se conociera como conservación, y hoy reafirman esas iniciativas de conservación, particularmente en el contexto de las amenazas que significan la globalización de la economía, las industrias extractivas. Y lo hacen no a través de planes de desarrollo, que es un concepto ajeno a estas comunidades, sino que a través de planes de vida, planes que proliferan en América Latina, en África y en Asia, y que responden, en el caso de los pueblos indígenas, al derecho a definir propias prioridades de desarrollo o de vida, inspirados en concepciones propias, como la del buen vivir, que surge de los pueblos indígenas, que en algunos contextos como América Latina logra niveles importantes de reconocimiento jurídico en constituciones, pero que no necesariamente se traduce en políticas de Estado. Para hablar sobre estos temas tenemos un panel muy interesante, muy diverso geográficamente, disciplinariamente, étnicamente. Y tenemos para estos efectos a Andrés Osuna, secretario de la Unión de Comunidades Indígenas de la Nación Ixil de Paraguay, junto a... It's no English. Es que no funciona. So you haven't get much of what I've said. What should we do? Start all over again? In English now. Wait, Huh? but wait for the English. Okay. No. Okay, well, what was it? Well, now we have translation. Okay. I will. Ok, bueno. Señalaba que es un privilegio para mí moderar este panel, el primer panel de esta conferencia de Cicada sobre el tema de los planes de vida, los medios de vida o subsistencia y el buen vivir. Y señalaba también que ayer Stan Stevens nos habló de cómo los pueblos indígenas y las comunidades locales afirmaban desarrollar conservación desde mucho antes que se conociera como tal. Y que hoy, en el contexto de las amenazas que significan la expansión de la economía global, las industrias extractivas, refuerzan dichas iniciativas bajo el nombre no de planes de conservación necesariamente o planes de desarrollo, sino que bajo el nombre de planes de vida, inspirados en concepciones propias como el buen vivir, que es común a muchos pueblos y a muchas comunidades, que significa la vida buena en complemento
con las personas en complemento con otros pueblos, en complemento con los recursos naturales. Para hablar de estos temas tenemos un panel muy diverso disciplinariamente y muy diverso también en experiencias geográficas y étnicas de distintas partes del mundo. Tenemos en primer término a Andrés Osuna, que es secretario de la Unión de Comunidades Indígenas de la Nación Ixir de Paraguay, quien junto al profesor Mario Blaser del Departamento de Geografía de Memorial University de Newfoundland y miembro de la Cátedra Canadiense de Estudios Indígenas, nos van a hablar de la recuperación del Irmo y los planes de vida de Ishiru. Posteriormente tenemos a Wang Xiao, sociólogo de la Academia China de Ciencias Sociales, investigador de áreas pastorales de Mongolia, y ha desarrollado por largos años esta investigación y ha publicado sobre la materia. También nos acompaña en este panel Ingrid Hall, profesora del Departamento de Antropología de la Universidad de Montreal, coordinadora del Laboratorio de Etnología de esa universidad y con un foco de investigación en el manejo de recursos naturales por comunidades rurales, particularmente en el mundo andino de Perú. Finalmente tenemos como el comentario de John Galati, quien es profesor del Departamento de Antropología de la Universidad de McGill y codirector del proyecto de Canopy Institucional para la Conservación, cuyas áreas de investigación han incluido el pastoralismo, la conservación comunitaria, la antropología jurídica y la tenencia de la tierra. La modalidad del panel va a ser 12 minutos cada uno de los panelistas. Yo les voy a señalar cuando les queden 2 minutos y esperamos que se cumplan los tiempos para efectos de poder tener una discusión y vamos a recuperar el tiempo perdido. Muchas gracias. Entonces dejamos con la palabra a Andrés Osuna y a Mario Blaser. Gracias, José. Bueno, vamos a entrar directamente en tema. Estamos ya corriendo un poco tarde. Les voy a presentar primero un muy breve videíto con el background de la situación que estamos trabajando junto con los Ishiros. Bueno, esta sí era la situación de los Ishiro hasta aproximadamente 1980. Prácticamente su territorio fue vendido. Ahora, los ranchos que se establecieron eran enormes y la mayoría en realidad eran una situación de especulación con la tierra. Los dueños no establecieron más que pequeñas partes de producción ganadera. En 1980 se creó la Ley 904, que permitía a los pueblos indígenas del Paraguay peticionar por tierras donde asentarse, y los Ishiro empezaron un proceso a mediados de los 80 por el que pudieron recuperar parcelas de tierra, primero en Puerto Diana,
después en Puerto Esperanza, Oinista y finalmente en Carchabalut. Ahora, lo que es importante tener en cuenta para entender el contexto acá es que la legislación lo que contempla es la entrega de pedazos de tierra a las comunidades. No hay una idea de territorio. Lo que los indígenas pueden hacer es peticionar por pedazos de tierra en función de la cantidad de familias que se juntan para crear una comunidad. Hay unas 100 hectáreas, ¿no?, en la región del Chaco por cada familia que se junta en una comunidad, y sobre esa base se calcula la tierra que se les puede entregar. Para el 2000 se habían llegado a reclamar estas cerca de 30 y pico mil de hectáreas en estos 3 sectores, pero después del año 2000, y hasta ese momento no había problema, para la experiencia diaria de los Ishiro, ellos podían transitar por cualquier lado, ir a cazar, meterse en cualquier lado, porque como les decía, los propietarios legales no habían establecido realmente operaciones ganaderas. Pero a partir del año 2000 empiezan a llegar propietarios brasileros que compran la tierra de los paraguayos y empiezan efectivamente a alambrar, a cortar el bosque y a establecer y a entrar ganado. Al mismo tiempo que este proceso empieza a correr, bueno, por supuesto viene acompañado de una deforestación tremenda, y a medida que este proceso avanza, el Estado paraguayo empieza a establecer programas de conservación, parques nacionales, empiezan a aparecer grupos ecologistas. Entonces, hacia el 2005, los Ishiro se encontraron en una situación en la que estaban apretados en un movimiento de pinzas. Por un lado, la expansión de la frontera agroganadera, y por el otro lado, una serie de medidas tomadas desde el Estado que restringían el acceso a los territorios que no estaban deforestados. Como verán, todas estas partes oscuras son diferentes esquemas de protección que creó el Estado paraguayo en la región. En esta parte, esto es Parque Nacional Río Negro, esta es la zona que yo les estaba mostrando donde están los Ishiro, las comunidades Ishiro. Todos estos son distintos esquemas de conservación donde, bueno, los Ishiro no tenían participación o entrada desde ese momento. Y bueno, ahí los líderes se juntaron y empezaron a discutir a ver qué es lo que se podía hacer, y eso es lo que Andrés va a empezar a contarles a partir de ahora. Bueno, antes que nada quisiera decirle muy bienvenidos, ¿verdad? Y agradecido a la gente que me dieron la oportunidad de estar en este taller en mi idioma Olaknapo, Bueno, la UCINI empezó hace varios años de hacer estos trabajos, ¿verdad? Empezamos nosotros haciendo talleres de los proyectos para dejar cómo vamos a hacer las iniciativas del programa de la UCINI. Hicimos varias preguntas sobre el tema de nuestros trabajos de la UCINI, que va a ir para ver qué hacemos de las soluciones. Las respuestas, nuestros abuelos de las reuniones nos decían que podría ser proyecto de productivos. Una de las consultas que hicimos en los talleres y otros que había conseguir proyectos de productivos y apoyo del gobierno, y otros que decían recuperar en nuestros territorios ancestrales. Esta es la diferencia que refleja forma que la gente de las comunidades que viven en nuestra zona, muchos de nuestros hermanos tratan de recuperar, es muy importante, de estas tierras. Y otro tema son cosas de lo que oponen también, es parte de la estadía. Diferencias reflejan de varias gentes que tienen poco de sueldo o salarios, y los empleados municipales,
la gente que tiene un poco de ganadería en las estancias y los pequeños productores ganaderos también, en nuestra gente, en los propios indígenas dentro de las comunidades. Y la gran parte de nuestros hermanos viven la pesca y la artesanía, que yo traje la muestra, en nuestra zona. La artesanía y la pesca. Después de muchas reuniones, consultas, mucho trabajo, mucho llegada que hemos la recuperación territorial, es la mejor estrategia para nosotros de abarcar a todo el interés de nuestro territorio. Es que ya durante la consulta hemos sacado estos pequeños libros. Decimos a usar todas las formas posibles al primer punto de unificar nuestros territorios en el pueblo Fisher. Sí, y también aprovechando de explicar, como ustedes ven en la mapa, en la parte verde, ese es nuestro reclamo territorial, que eso pertenece a nuestro reclamo territorial, que es el Puerto Ramo, que fue el gobierno Paraguay y sus directivos han vendido con la nacionalidad turco. Y nuestro reclamo ha llegado en esta instancia, una juez de primera instancia para presentar una medida cautelar de este reclamo que estamos reclamando, que está en medio de las 3 comunidades grandes en el pueblo Xir de Alto Paraguay. Como ven, es un estorbo para nosotros de trajinar, porque está en medio de las 3 comunidades que nosotros acostumbramos de cazar, entrar, salir sin sacar permiso a nadie. Ahora en este momento, para entrar tenemos que sacar permiso o pedirle autorización de un militar, todas estas cosas, y no, en la época no estamos muy acostumbrados en eso. Y la otra parte, nosotros también hemos, otro de unos convenios también asociamos se llama un proyecto RED, que es de una organización medioambientalista del Paraguay, que compra de carbonos, algo así, que nosotros hicimos un condominio de conservación de esa tierra que se llama Tobit, que 4.700 hectáreas, que nosotros hicimos ese compromiso para una conservación futura de nuestra generación. Para unificar también nuestro territorio, hemos asociado otra ONG que nos apoya en la legalización de nuestros reclamos territoriales, en la parte jurídica, que se llama Tierra Viva, que es una organización sin fines de lucro que está apoyando a nosotros en parte jurídica de nuestras documentaciones durante nuestros reclamos. ¿Qué estamos haciendo? En el año pasado hicimos trabajo del mapeo, que ya ven esos, y hicimos un pequeño trabajo del mapeo. Ahí están las fotos para los puntos de nuestro territorio ancestral en el territorio Xir del Alto Paraguay. Y los intereses destinados fácil para las haciendo divisiones contra el caso de Tani, ¿verdad? Esas son otras cosas. Para ir, quiero contar más, pero no llegó el tiempo. Sí. El tema de la gente que están teniendo estos cosas son los ganaderías. Una persona un líder que se llama Tanilao, intentó de apoyarnos, pero el tipo se ofreció trabajos y bienes, un poquito de sueldo para que no puedan apoyar nuestras luchas contra nuestra recuperación territorial. Y eso son lo que ponen el obstáculo para nuestra recuperación de nuestras tierras. Pero después nosotros convencemos al líder que nos acompañe en nuestra lucha de recuperación de nuestras tierras ancestrales. Bueno, eso es todo lo que puedo contar. Muchas gracias
Andrés y Mario. Seguro van a haber preguntas para profundizar. Dejamos entonces a Wang Xiaoyi con la presentación sobre el tema vulnerabilidad y transformación en la sociedad pastoril. Thank you for the Cicada to give me this opportunity to share my research. And my research is in the grassland of China. Maybe it's seldom to be discussed in China. But in the grassland, yes. But I'd like you to know how the grassland is very important in China. Maybe we not pay very much attention on that before. First, you know how it's the biggest ecosystem in China. It's covered almost 40% of the total surface of China. And it's very, very key factors in the ecosystem in China because first, you can see this area, the north, is the source of the sandstorm for most of China. And here, maybe no. The grassland here is Tibetan Plateau, and it was called the tower, the water tower of Asia. So it's very, very important. And but in the past, let me say maybe 20 or 30 years, most grassland was in a serious degradation, just like that, you see. Okay. So from the government data, almost 90% of the grassland was in degradation, and it's not improved in the past few years. So government put a lot of money to have the conservation policy implemented. You can see the data. You can see the data here. From 2004 to the 2014, the output of the grass almost not increased. So we put a lot of money to deal with the grassland and to try to convert the degradation. And the third, most people in the grassland are the minority people, just like that. But it's in the very rapid transformation or rapid change. You can see in the traditional grassland, there is the dig, the vials already. They use the motorcycle instead of horse, and they also build a house here. So my research try to answer two questions. First is what are the dynamics of the change in the pastoral area? And the second, what's the impact of the change on the pastoralists, on their livelihood or on their daily life? So I think the three major factors is climate change. And the second is privatization and the marketing economy. And the third one is the grassland conservation policy. And I try to use the three stories to show how these factors affect pastoralists' livelihood. I did my research. This is Inner Mongolia. This is China, and here is Inner Mongolia, the yellow one. And I did my research here and here. The two satellite
I did my research from 2005 to 2011, almost 7 years. And here is the first story. I tried to how the local people to use their own method to deal with the drought. This is a typical village with the people here. They are a mixture of crop farming and animal and livestock herding. So the first period is before 1980s. It's people's commute. At that time, most all the land and animals belong to the collective. And no people care about their livelihood. But after 1980s, all the livestock privatized to the individual household, and the grassland and the farmland contracted to individual household. Then the farmers started to develop more and more farmland to continue their rain-fed crop farming. But the problem that is that the serious land erosion. So then, to the second period, they raise more and more goats and sheep to replace of the crop farming. But the problem in this period is the degradation of the grassland. Then, to the third period, they dig more and more wells and to develop their irrigation farming, and to use the irrigation farming to support their livestock herding or reading. That's mean at this period, they keep the animals in the pens and feed with the crops. But at the third period, the problem is that the extraction of underground water. You can see from this side, from 1980s to 2009, the underground water almost decreased 50% already. Only half left already. So the local people's livelihood are more vulnerable than before. Okay. Yeah. So the second story, I try to explain how the privatization of rangeland and the market economies affect local people's livelihood. This village, you can see some information about the village. 18 household and 10,000 livestock, and so on. But in 1980s, the farmland, the rangeland, divided and contracted to individual household, and then you can see after the privatization of the rangeland, the herders stop moving herding. Before, they have their spring and autumn pasture, and summer pasture, and winter pasture. After that, most people just stay in the spring and autumn pastures, and they build a house there, and they never use the summer pasture and the winter pasture. So the problem is that this area, the grassland get degraded already. So this is a summer pasture, and this is winter pasture. This is the spring and the autumn pasture. It's degraded already. To deal with the degradation, they bought more and more forage to feed their animals. And the problem is that the cost for the livelihood feeding increased very quickly. And for the herders, for them, it's very, very difficult to make profit from herding because the cost increased. Yeah. So you can see most people
don't have enough money, and then they get more and more debts for their life. Let's see. This is expenditure, most expenditure on the cost of hay. Okay, so this is their debt. Much more than before. And the third, I don't know how many minutes I have. Okay, okay, yeah, the third story just to tell you how the conservation policy affect the local people. So, let me see in this area, you can see the grassland degraded like such thing almost the sand exploded. And then the government implemented conservation policy. That's mean first they should reduce their livelihood livestock. They should reduce the number. And second, they should keep it in their pens. They cannot be moving in the grassland. But the problem is that when the conservation policy implemented and the cost for their livestock increased. And then the local herders take many actions to resist the policy. So this is their main method. First is shortening the graze distance. Most sheep and goats will graze around the village to avoid the supervision and to avoid the punishment. And the second is changing graze time at night, not the daytime. And the second, they try to pay much pay for the corruption has been okay, yeah. So also when the pastoralists did not follow the conservation policy, and they take some action to resist that, and then also increase their cost and make their livelihood more vulnerable. This is my presentation. Thank you. Muchas gracias, Wang. Espero también que haya más tiempo para profundizar en esta interesante presentación. Ahora a presentar Ingrid Hall bajo el título de El Ayllu, un modelo híbrido comunitario para energizar el buen vivir, Sumac Causay, en los Andes peruanos. Sí, gracias. Excusez-nous. Después de las presentaciones y el comentario de John Galati van a haber micrófonos para preguntas, de modo que pueden ir preparando sus preguntas. Did you mention my name? Did you mention my name? Yeah. Is that after?
Sí. I think the presentation will be ready now. No, not now. Estamos listos. Bonjour. Excusez-moi pour le petit inconvénient technique. Je vais parler en français, donc je vais vous parler de l'Ailiu, un modèle de communauté, et du Sumarca Osai, et de comment est-ce qu'il est mis en place à travers l'action d'une ONG péruvienne dans le cadre d'un parc qui est le parc de la pomme de terre de Pisac dans les Andes péruviennes. Voici le parc et un des objectifs, un des projets du parc. C'est d'ailleurs le nom qui a été donné à un des projets spécifiques qui a été financé par un certain nombre d'institutions. C'est Raising Diversity for the Sumarca Osai. Tout à l'heure, José nous a parlé de l'importance du Sumarca Osai en Amérique latine et notamment dans les pays andins. Et donc on va voir ce qui se passe dans le cas du Pérou et où effectivement dans le cadre du parc de la pomme de terre, ce concept est un concept essentiel. Une petite carte de localisation, ça aide toujours. Donc avec le Pérou, et puis, je ne sais pas si c'est ici, et on voit Cusco dans le sud du pays. Donc Pisac se trouve dans la région de Cusco. Donc le parc de la pomme de terre, c'est à peu près 6000 personnes, c'est 5 communautés et c'est 1250 cultivars de pommes de terre différents. Je ne parlerai pas de la biodiversité de la pomme de terre aujourd'hui, mais c'est donc, comme le nom du parc l'indique, un parc qui est dédié à la conservation de la biodiversité de la pomme de terre. Hey! Ok, excuse me. Ok, le Sumarca Osai, le bien vivre, est un concept qui est un concept donc très important. Comme le mentionnait tout à l'heure à mot couvert José, c'est un concept qui a maintenant une reconnaissance politique. Il a été inscrit dans 2 constitutions, les constitutions de l'Équateur et de la Bolivie, 2 pays voisins du Pérou. Le Pérou ne l'a pas reconnu, comme on va le voir. C'est un concept qui est discuté dans le monde académique également, avec des positions assez contrastées dans l'ensemble des écrits qui sont produits. Et c'est aussi un concept qui est utilisé par un certain nombre d'ONG, dont l'ONG dont je vais parler maintenant. Donc, le Sumarca Osai au Pérou n'a pas de reconnaissance politique, il n'a pas été officiellement reconnu et inscrit dans la Constitution. Donc ça n'est pas un outil avec lequel on peut effectivement travailler au Pérou. L'association Andes, qui est l'ONG péruvienne dont je vous parle depuis tout à l'heure, utilise pourtant ce concept-là. Et va utiliser un autre concept qui va permettre de penser le Sumarca Osai, mais à une échelle locale, puisqu'à l'échelle nationale, ça ne marche pas non plus. Donc, va essayer de penser, de le développer à une échelle locale. Alors, le terme d'Ailiu, je pense que c'est important de le définir rapidement. Dans la vie courante, Ailiu, ça veut dire, c'est un terme quechua qui signifie famille, famille restreinte ou famille élargie, mais qui peut également servir pour parler d'une communauté, que ce soit pour parler de la communauté en tant qu'institution sociale ou du territoire. Donc c'est un terme qui est un terme polysémique. Dans le cadre du projet sur le parc de la pomme de terre et pour l'ONG Andes, le concept d'Ailiu va servir d'une façon un peu différente pour qualifier les rapports entre la nature et la société des sociétés andines et va permettre d'intégrer une vision différente de ce qu'est cette relation à la nature. En l'occurrence, on voit ici un schéma sur la proposition. La proposition, c'est qu'on a 3 Ailiu différents. Le Runa Ailiu, qui est l'Ailiu des hommes, des êtres humains. Le Salkra Ailiu, qui est celui qui correspond à la nature sauvage, mais aussi domestiquée. Et un dernier Ailiu, qui est celui des entités surnaturelles. Et donc, on a ces 3 Ailiu, ces 3 communautés, qui sont donc composées
d'êtres de non-humains tout à fait différents et qui vont être en interaction les uns avec les autres. Le principe, c'est que cette interaction et ces relations de réciprocité font en sorte qu'on va atteindre un certain équilibre et une harmonie, comme c'est indiqué sur le schéma, qui est un schéma utilisé par l'ONG Andes et qui l'ont fait. Le terme qui est utilisé, qui est souligné sur le schéma, est celui de Aini. L'Aini, c'est au quotidien une façon de donner du travail et de recevoir du travail. C'est un échange de travail réciproque et symétrique. Donc on donne un jour de travail, on va nous rendre un jour de travail. Dans ce cadre-là, le mode Aini est utilisé pour parler, pour qualifier les types de relations qui vont avoir lieu entre les différents Ailiu et va permettre aussi de mettre en avant l'importance des normes coutumières pour essayer de les faire reconnaître et de leur donner un statut légal. Donc ici, ce concept d'Aini est absolument essentiel pour comprendre le mode de relation entre les différents êtres de ces différents Ailiu. Et on voit ici, on est sur le site de l'association Andes, que les différents Ailiu vont servir effectivement et être conceptualisés et mis en avant sur la page internet. Donc vous le voyez, vous avez à gauche, enfin sur les onglets du bas, à gauche Ailiu Program, après Indigenous Development Runa Ailiu, Biocultural Conservation Salkra Ailiu, Policy Auki Ailiu. Okay, donc les différents Ailiu permettent de structurer la vision et l'organisation des actions qui sont menées localement. Si je reprends, en voyant un petit peu mieux ce qui se passe sur la page précédente, mais en reprenant les catégories, on voit que le Runa Aili est donc qui correspond à celui des humains, est proposé comme un équivalent au développement économique et culturel. Donc est directement mis en relation et va donc permettre d'ouvrir et de faire des ponts entre des modèles de développement et cette façon de concevoir la relation de l'homme avec la nature qui va donc être extrapolée. Le Salkra Ailiu va devenir l'espace de la conservation bioculturelle. Donc bioculturel parce que le dernier Ailiu, le Aoki Ailiu, qui est donc celui initialement des entités spirituelles, va lui être pensé comme étant la source de la normativité et donc une façon de faire de la politique. C'est pour ça qu'elle va être présentée comme policy, l'équivalent des dimensions politiques. Donc là, cette vision, à la fois l'expérience locale et le travail de conceptualisation qui est réalisé, va être présenté dans différentes arènes, et notamment à la CDB, à la Convention sur la diversité biologique, où l'exemple a été présenté ici en 2013, dans un side event de la CDB pour la rencontre du groupe de travail sur l'article 8J. Et donc on voit qu'il y avait un exemple qui est un exemple chinois. Le deuxième nom dans l'encart vert, il y a une petite flèche quelque part, mais je ne sais pas comment je peux la voir. On voit le nom d'Alejandro Argumedo de Andes, qui est donc l'ONG dont on a parlé. Et donc cet exemple est présenté, il est également présenté aux congrès internationaux sur les parcs. Donc on voit ici qu'il y a un autre outil qui est mis en avant, et l'outil qui est mis en avant et qui est présenté, qui a été présenté à la CDB, c'est le patrimoine bioculturel. Patrimoine bioculturel qui est présenté comme un outil pour penser cette relation à l'environnement qui n'est pas seulement économique, qui n'est pas seulement écologique, mais qui est aussi spirituel et qui en tout cas va mettre en jeu un certain nombre de valeurs différentes. Donc là j'ai souligné c'est une des définitions qui est mise sur un site de l'IEED, qui est une grosse ONG anglaise qui finance un des projets avec le parc de la Pomme de Terre et avec qui ils écrivent un certain nombre de textes. Et donc on voit qu'ici ce qui est mis en avant, c'est la dimension culturelle, et la dimension culturelle passe notamment par cette dimension spirituelle qui est rappelée et souvent mise en avant. Donc, en guise de conclusion, ce que je trouve intéressant et ce que je voulais vous montrer à travers cet exemple, c'est le fait qu'au sein du parc de la Pomme de Terre, il y a un travail à un double niveau qui est fait. Il y a un travail qui est fait sur la formulation, la conceptualisation du buen vivir, du sumar causa, il y a une échelle locale,
un travail de recherche pour essayer d'expliciter comment ce modèle fonctionne, mais comment est-ce qu'il fonctionne au niveau local et non pas au niveau national. Quand le Sumar Kausai est inscrit dans les constitutions, comme le disait tout à l'heure José, il est assez découplé des conceptions qui sont les conceptions locales. Donc là, on a un travail de recherche et d'explicitation qui est fait. Et en même temps, on a un autre travail qui est fait à un niveau politique, pas au niveau national parce que le Pérou ne le reconnaîtra pas, le Sumar Kausai dans sa constitution, mais à l'échelle internationale, dans des arènes comme la CDB, pour essayer d'ouvrir un espace qui soit un espace de dialogue et un espace dans lequel il y ait, à travers la mise en avant de ce modèle qui est présenté comme un modèle alternatif, un espace qui se crée pour d'autres façons de penser le développement, la relation avec la nature et qui mettent en avant également les dimensions culturelles et les dimensions normatives. Un dernier petit point qui n'est pas sur cette conclusion, c'est que la volonté de faire reconnaître les droits coutumiers, et en l'occurrence cette AINI dont je vous ai parlé tout à l'heure, est un des enjeux majeurs. Donc là, on parle de conservation de la biodiversité de la pomme de terre, de reconnaissance des droits des populations paysannes sur ce matériel qu'on peut considérer comme il n'est pas seulement ça, mais un matériel génétique, en tout cas en matière de droit sur le vivant. Et l'AINI est en train d'être conceptualisé comme un type de contrat qui doit être reconnu car c'est un type de contrat coutumier et que, étant donné que le Pérou est un pays qui doit reconnaître aussi le droit des populations indigènes, donc par ce biais-là, essayer de faire reconnaître une modalité spécifique pour qu'elle soit génératrice de droits. Voilà, je vous remercie. Muchas gracias, Ingrid, por esta presentación que nos ayuda a entender el concepto de buen vivir y cómo se percibe desde los Andes peruanos. Para concluir esta parte expositiva, dejamos el comentario de John Galati. Well, thank you very much. I have a difficult task because I've just heard these three papers at the same time you heard them, and I'm supposed to tie them together. So I'm going to make a few remarks about the overall framework of the panel and then try to address a few themes that appeared in these three quite interesting papers. I'm quite struck by the title of the panel, Life Projects, Livelihoods, and Living Well. Now, living well is a cultural construction of a sense of well-being and the positive directions for indigenous lives. And we hear it referred to in the Canadian North and basically up through the Americas. Assuming it's coming out of a whole series of local constructions of themselves and their futures, as opposed to coming out of the connection between researchers who have established a common set of points of discussion. Let me pose the question of why do I not find these seminal central ideas coming to the fore in the areas of Africa that I'm more familiar with. And so I want to talk a little bit about the politics of discourse. How do we interpret and give some sort of conceptual focus to the concerns that we have that concern indigenous rights, and the fact that there's a whole series of observers and indigenous participants who use a notion of living well. Who are we? What do we aim for? What are our life trajectories? And if living well is interpreted in certain terms, then presumably it's for us to give any support to that pursuit. I used to talk quite a bit about ontologies and ethnophilosophies and things like that.
And I find myself doing it less so, and I'm not quite sure why, but let me propose one possibility. It's that in the context of Africa, the recipient audience is strongly developmentally oriented. And my suspicion is that I'm silencing myself because I don't think that that's a receptive audience for such notions as living well and how we conceive of our identities or the identities of indigenous peoples in relationship to the land, etc. Rather, the audience there wants to hear, or at least they're receptive to, questions of land rights and land claims. Why? Because that is shared across all the communities. Everybody wants land. They want land so much that they're willing to take your land or their land because they want it. So they understand that discourse. So I'm going to begin by just asking the question of whether there is a common vocabulary that can reach across indigenous peoples that will draw from these ideas, such as Ingrid Hall's discussion of sumak kause as a form of living well, and whether that could resonate and be picked up in the African setting as well, where perhaps a little more mundane and materialist demands with regard to land are used with a certain resonance. So what we've heard is a number of stories that concern primarily losses of land. We just heard in among the Yashiro of Paraguay something about the loss of land to loggers, for timber sales, for cattle ranching. And what did the people end up with? Huge amounts of land. And one dimension here isn't that you have a productive cattle ranch or a very efficient lumber enterprise, but rather there's huge amounts of land that they're holding that are not being used very much at all. So what we see here is a type of speculation or anticipation of future value, or simply an exercise of power. We find some of that in Africa as well, as we're facing the land grabbing, international land grabbing in indigenous areas, where it would appear far more land is being taken supposedly for functional and productive uses than is used. So we have to say what's going on there. And the land grab, for instance, the land grabs that are being used for conservation, that we call the green grabbing, what is that about? Is it about conservation? Well, sometimes conservation is being used as the tool or the vehicle for getting land, which very far-sighted people want to put their hands on. I'm quoting here from Mordecai Ogata's recent comments in a conversation. So there's the land conflicts that are rippling around the world, and it's not just indigenous peoples, but it certainly is impacting them in a profound way. Let me just mention now the paper presented by Wang Xiaoyi, which was looking at both Mongolian and Tibetan and mentioning Kazakh pastoralists within the context of China. And the devastations in the rangelands are occurring, according to his account, primarily because of agriculture. So I have to think, and although it was couched in a very careful way, I have to wonder whether the ultimate ecological sin wasn't the expansion of agriculture into areas that are simply ecologically not appropriate. And of course, drawing the groundwaters to a faster rate in order to make some agriculture work, but then making this area very, very susceptible to sandstorms. Not just China does this. I think probably the story of California would be written in very, very similar terms.
But here, it's involved the displacement, the sedentarization, and certainly the enforced domination of pastoralists of the region, in particular Mongolian and Tibetan peoples, for reasons that are proposed as ecological. So how climate change affects indigenous peoples negatively and also allows them opportunities to present themselves and their life strategies as actually pre-adapted to forms of climate change. It seems to me this is a strategy that we might consider very seriously. The fact that climate change processes might actually strengthen their claim because the systems of land use that they have, in fact, are very, very effective in the context of climate change. So let me close there. I think the key issues that would run through all these papers is land loss and radical effects on indigenous lifestyles. And we can look at the lifestyles as such in terms of livelihoods, which points us towards the economic and the subsistence dimensions. Or we can look at it in a more ontological or cultural way as affecting people's senses of identity, the way that they draw sustenance and identity from the land in a spiritual way. I think these two dimensions are there, and we probably should make sure that we're combining the two discourses because the audiences are different, and put together they actually make for a more powerful argument than either one alone. Thank you. Gracias, John Galati, por esta capacidad de síntesis y por poner los temas principales en el análisis a partir de estas experiencias que se han presentado. Partimos con 15 minutos de retraso, pero se han ajustado a los tiempos los panelistas y les agradezco por ello. Tenemos 20, 25 minutos para poder escucharlos y responder las preguntas y los comentarios de ustedes. Sugiero que agrupemos las preguntas de a tres para poder aprovechar el tiempo de los panelistas. Entonces se ofrece la palabra para preguntas, sugiriendo que se presenten al hacerlas. My question is really directed at Ingrid. What you presented, we see it from the perspective of the community, but the Potato Park has succeeded also as a project that's connected with development and a development model, interactions, particularly with agriculture, like the International Potato Center and other donors as well. So in relation to this relationship, with the living well coming from communities as opposed to a more development discourse, how does that dialogue and that discourse occur? Does it for the people who are the scientists and the technocrat, the outside people, do they buy into the model that's really more fundamentally important to the community, or are they really just doing it in spite of that? Perdón. ¿Hay otras preguntas que hacer en este momento? Si no, Ingrid. Thanks for your comment. Really, it's one key issue to know from where, etc. I'm not opposing the local vision to the global one. It's really much more complicated, and it's not that much a vision of the communities than a vision from the NGO, I would say. And they are trying to give some contents and local contents to the proposition. And it's hard because there are local conceptions, that's true. Okay, but then the way to shape them, it has to be heard, it has to be understood,
And there is a great work of trying to give a more specific content to the proposition from taking some elements from the local point of view. That's one part of it. And then to try to reach international discourses and to give the Potato Park and the Living Well as a proposition, an effective proposition of development. So they are working with different projects, and for example, with financial support from the Europe, and showing the model to Kenyan people, to Chinese people, to Nepalese people. So it's working more at NGO and local level, but internationally also. And well, it's a very interesting dynamic to see how it works, and it's really hard to see. And I think that's the Potato Park is an ECCA, just like we talked yesterday. And there is a strong demand for that kind of support to try to give a new model of development. But then it is sometimes very hard to know if they are trying to give some general point of view of other way a plan of life exists, and which is specific in this case. How is it? How do they do with that dimension of specific versus global? It's really interesting to see how it works. And and you were saying that the park is something else too, and that they have some programs for development, and it's true. And I mean, it's a bit, it's another subject, but then for the CIP that you have mentioned, the Center, International Center of Potatoes, then they also use Sumar Kausai, as we are applying a different model of development. But which is it? How is it? It's quite fuzzy still. So the NGO sort of is a broker between Yeah. all the different players. In this case, it is. Player itself. Yes. ¿Otras preguntas? Yeah, that's another question for Ingrid. What's going to happen if someday this community found out, because things change, everything can change. So if someday they found out that their living well does not depend or doesn't have any link with having a diversity of potato, for example. So then what will be the value of ELU for conserving biodiversity of potatoes in this area? I mean, how do you see that future if that happen? Well, thanks. That's a point. I mean, people in the NGO, and that would be so great if they can make a demonstration, and they want. And they told me, well, if you can do the demonstration that the cultural and spiritual dimensions of traditional ecological knowledge make a difference in conservation, that would be handsome. And yes, it would be, but it's very difficult to do it. And specifically because the conservation done has to be done in the political and juridical dimension of it. It's really important. So what do they want to do? They want to show the diversity in the park. They want to show how important is the conservation, but then the models of conservation are a bit far from the practices of actual peasants, smallholders. So there is a gap, very important gap, as I see it. And it's complicated to really, in this case, apply the local practices for conservation, as conservation and, for example, the convention with the International Potato Center
is a very important piece for the reconocimiento, the recognition of rights on potatoes. So this is a legal part, and science, biological sciences, botanic, are very important, and the cultural dimension of it is just lost in the process. What I mean very precisely is that, for example, there were a claim for rights on a native potato. Okay, and this potato was in the park and in the Tip Gen Bank. So the fact that they were able to say this variety is in the park, is in the Gen Bank, so it's not new, you can't have the rights on it, is very important. And this part, which means scientifical, botanical identification, is a main part of it. So in the practice, I would say that finally the importance of those traditional ecological knowledge and the cultural part of the conception of diversity conservation is for the moment a bit further and not that well documented and taken into account. I think that's what you were saying. The reclamation of rights is so important that the cultural and spiritual dimension is much in the back, remains in the back, even if that's not what people want, locally or for the NGO or even in the CDB. Thank you for for the panel. It was very, very interesting. And thank you, Professor Galati, because I think that the tensions between indigenous spirituality, what we might call ethnophilosophy, and the discourse of development, I think is the single most difficult problem facing an academic culture, I think, and certainly the next generation, I think, is starting to unpack this in ways that we just never did, say, 20 years ago, and that's gives me reason to be somewhat optimistic. Now, given what Ingrid just said, sort of pulls me back from that again, of course. But my question actually is for Andres, that what role does your community's traditional knowledge or ways of thinking about the world, what role does it play when you, as say, representing your community or people in your community are discussing your rights with the government? So in other words, I'm kind of asking the sort of problem that you set aside, which is that traditional knowledge, indigenous ways of understanding the world fall off to the side once we enter into this language of discourse, the discourse of rights or sovereignty or nationhood. Yet at the same time, we have indigenous leaders participating, right, in that culture, but at the same time very much situated within their community. So that's my question. Bueno, no entendí muy bien, pero acá Mario me dijo sobre la traducción de este coso que no es un problema para mí. Pero igual, bueno, de hecho que nosotros, las comisión, como usted menciona, el más allá, en el futuro, de presentar el tema de la ampliación o reconstrucción territorial es algo que nosotros tratamos eso como un elemento importante para que esto
nuestros hermanos y todo el pueblo se ponen a interpretar eso en una cuestión a nivel de una nación que está luchando por sus derechos territoriales, digamos. La tradición, nosotros como Ishiro de la nación, ¿verdad? Nosotros, todo el pueblo, estamos, tenemos el derecho de hacer las tierras que estamos reclamando. No sé si me explico. Sí, y también la importancia, o sea, las ceremoniales, los ancianos es algo fundamental. Los ritos y la cultura tradicional es algo que nos mantiene muy fuerte y unidos de hacer nuestras luchas, ¿verdad? Como nación. El papel de la cultura tradicional y los ancianos, nos están tratando de dar esa fuerza que tenemos dentro de nuestra nación, tratando de ver en el futuro de nuestros abuelos que fueron reclamados y defendidos de esas tierras que nosotros estamos habitando por este momento. Y además de las políticas nacionales de los gobiernos del Estado paraguayo, no están muy respaldados de nuestros trayectos, nuestras labores, los seguimientos de nuestras luchas, las documentaciones, algo algunas veces nos rechazan de nuestros la documentación, el seguimiento de la lucha, el tema de la ampliación territorial. El papel de nosotros como líderes, como jóvenes y como ancianos, todos estamos en ese papel, todos estamos involucrados de hacer la lucha con la tierra ancestral. No sé si me entendió. No sé si hice la pregunta correcta. Gracias. Vamos a tomar 2 preguntas más por el tiempo. Les sugiero que se presenten cuando hagan su pregunta. I'll ask you to introduce yourself when you do your questions. Bueno, señora Fermina Pérez Atzin de México, yo no voy a hacer preguntas, solo voy a hacer concordancias, ¿verdad?, con Perú, con Paraguay, China, si no me equivoco. Primero agradecido a todos los organizadores porque es mi primer encuentro. Estoy anonadada ante tanta gente preocupada por todos. Yo creo que tenemos todos la misma visión, el mismo objetivo, ¿verdad? La preocupación por la conservación y nosotros los indígenas. Yo, en cuanto a Paraguay, le quiero decir que la recuperación de sus tierras ancestrales es muy importante, pero también no se preocupen tanto por su gobierno y de manera interna crean sus propias políticas que les va a ayudar a sobrevivir en cuestión económica, en cuestión de conservación. Verán, por experiencia lo digo, que van a salir más adelante, estar fortalecidos como grupos, como indígenas, organícense más, crean un pequeño grupo o grande grupo como puedan para que crezcan de manera económica. Y creo que a todos en general la espiritualidad creo que va con nosotros, con el medio ambiente, con las selvas, con los bosques, porque sin ellos, sin esas deidades, a lo mejor en cada región tenemos nuestras propias costumbres. Aquí ustedes, los canadienses de todas partes del mundo, todos tenemos nuestras costumbres o religiones, que en realidad esas son las que nos dividen. Pero todos, de manera general, vamos encaminados a un solo ser supremo, ¿verdad?, que nos hace crecer, y por ello el motivo del que estamos aquí y que nos preocupemos por los demás. Muchas gracias. Gracias. Habían acá unas
preguntas? Adelante, con eso terminamos. Yep. Thank you. My name is Ole Kaunga from Kenya. I want to pick it from what Galati is saying about the whole issue about living well, life project, and how the concept is not very well developed or is not really viewed that way in Africa. To me, I think, I'm not an academic myself, but I think the mode of colonization, and while there was scramble for Africa during colonization, there was not just scramble for land, but also for scramble for other things. While colonialist governments were scrambling for physical land and physical natural resources, the church was also scrambling to tear up the social fabric of society. They were saying that your culture is not very good for God. You have to undo this for you to be more clean and be closer to the way to. So to me, Africa and indigenous peoples were dispossessed of their land, heritage, disjointed. If you look, for instance, the Maasai, they were dispossessed of their land and disjointed. They are in different parts all the way to the whole of East Africa, to the border of Tanzania and Zambia. The struggle is first to claim the land, to reconnect with other. You'll find one family spread all over. There is in Tanzania, there is in northern Kenya, there are in central parts of north central Kenya. So they are struggling with so many other issues, and also the independent states have not really helped. It was easier to suppress them so that they could forget all issue about their ancestry to land. But also, when you lose land, the whole issue of heritage, spirituality, also is disrupted. So to me, the indigenous people in Africa, especially in East Africa, are struggling with a number of issues, and the discourse that comes, the academics have introduced actually to confuse it further. Mine is a comment, not a question. Last question. Thank you very much. And actually, I want to have some discussion with Hall, because you mentioned that the allure, actually, for me, it is a totally new term. And I just checked it from the wiki, and it said like a group of families, they self-sufficient and reciprocity within the network. I don't know if it is right, but I think when we promote this term from the very local to a global vision, maybe we can find the similar kind of terms in the other local person. For example, I found that actually this allure is very similar to the hotter in Mongolian people. They also like a group of families, and they help each other. So I'm thinking that if we when we promote to the higher levels to let the people to understand the indigenous knowledge, so maybe we can find a group of terms actually from the different indigenous communities, and then we will have, I think, the understanding. People understand it will more quickly, and I think it is have larger scale to promote it. Thank you. Thanks. Gracias. Estamos en el tiempo y vamos a terminar esta sesión. Creo que ha sido una sesión que nos ha permitido introducirnos al tema general del seminario, la conservación indígena y comunitaria y el desarrollo alternativo o alternativas al desarrollo desde un punto de vista experiencial y también teórico. Así que por eso terminamos y cerramos con un gran aplauso a los panelistas.